Assam angkang along pen sitame kapathu ahin kangthurpon abang kenangsot pura Assam sorkar ahin pen site ingpuponsi Khel Maharan kapathu asai dengponlo. Kedamtang There niphai phli arni pen Diphu KASA kapathu anatthu aklam lapen Hanjanglangso pathu aklam along ningkan 19 angbong kedo so-arlo lapen pinsomar atum football kapathu chepateponlo. Bangso kapathu ponji aphan Sports and Youth Welfare Assam Govt pensi chepatirpiponlo. Bangso pathu bom vangbom pen Karbi Anglong lapen Goalpara District atumsi sopinso ahin angdung kiti Hanjanglangso pathu aklam along pathuponlo. Kapathu bom ahut Karbi Anglong District atum kethek muchot ajok Goalpara District aphan goal pumni thapponlo. Halapu Goalpara District atum bang ball ipum ansi kachevoidun unchot ajok Karbi Anglong atum ball ipum pen kechepahaiponsi champion chepadamlo. Halapu kedamtang There niphai 8 arni KASA pathu aklam along sitame so-arlo atum Karbi Anglong pen Dibrugarh District angbongsi angdung kiti pathuponlo. Kapathu bom ahut keseng pen jutpo dokdok apor ahut Karbi Anglong atum goal ipum pen Dibrugarh aphan ball ipum pen thapponsi champion chepadamlo. Kapathu isek Bajali, Hailakandi, Karbi Anglong, Biswanath Chariali, Jorhat, Sonitpur, Tamulpur, Barpeta, Hojai, Kamrup, Dibrugarh, Charaideo, Goalpara pen danglok ke-ongdung atum bangso kapathu along chepatedun. আজি মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত অসমৰ চুকে কোণে যিবিলাক প্ৰতিভা লুকাই আছে, তাক টানি অনা হৈছে। আৰু এই খেল মহাৰণে প্ৰথমতে হৈছে চবতকৈ ডাঙৰ স্বাস্থ্যটো দিব, প্ৰত্যেকগৰাকী খেলুৱৈক এটা সুস্বাস্থ্যৰ অধিকাৰী দিব। দ্বিতীয়তে তেখেতসকলৰ প্ৰতিভা প্ৰকাশ হৈ গ'ল আৰু সেই প্ৰকাশৰ জৰিয়তে আমি আগন্তুক দিনত অসমৰ উদীয়মান খেলুৱৈসকলক বিচাৰি পাম। থাৰ্ড কথা, খেলৰ জৰিয়তে এটা সম্প্ৰীতিৰ বাৰ্তা লৈ পেলাই আহিছে। চতুৰ্থতে, অসমৰ খেল জগতখন কেনেকৈ উন্নত হৈছে তাৰ এটা প্ৰতীক হিচাপে এই খেল মহাৰণ সদায় সৃষ্টি হৈ ৰ'ব। মই মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ দিছোঁ, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক। আজি তেখেতৰ নেতৃত্বত আজি খেল মহাৰণ গোটেই অসমৰ চুকে কোণে পঞ্চায়ত পৰ্যায়ৰ পৰা, আমাৰ VDC লেভেলৰ পৰা, MAC লেভেললৈকে, আমাৰ MLA লেভেললৈকে, MP লেভেলৰ, ডিষ্ট্ৰিক্ট লেভেললৈকে, তাৰপিছত ষ্টেট লেভেললৈকে। আৰু এই খেলখন এটা পৰ্যায়ৰ পৰা আনি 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 যিটো ছিষ্টেমেটিকেলি কৰিছে, আমি ভালতকৈ ভাল খেলুৱৈ বিচাৰি পাইছোঁ। আৰু এই খেলুৱৈসকলক আগন্তুক দিনত কেনেকৈ আমি প্ৰশিক্ষণ দি ৰাষ্ট্ৰীয় পৰ্যায়ত বা আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় পৰ্যায়ত আমি লৈ যাব পাৰোঁ, তাৰ আমাৰ এটা সফল প্ৰয়াস থাকিব। মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ দিছোঁ। আজিৰ এই খেল মহাৰণৰ যোগেদি অসমৰ বহু প্ৰতিভাৱান খেলুৱৈ আগবাঢ়ি আহিছে আৰু খেলুৱৈ আমি বিচাৰি উলিয়াবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। News report, KATV News.